Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл пардылар, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Чон аразына кірбин, тастыхти чуртапчатхан кізілер хаҷан даа хайығ тартчалар. Уламох піске, хабарҷыларға, андағ кізілерге кӧп сурығлар парлар. Іди 2015 чылда піс иргі оңдайнаң чуртапчатхан Семён Коровиннеңер, аның чуртазынаңар чоохтан полғабыс. Пістің хабарҷылар ол чапсых кізінең хатабох тоғазып алдылар. Асхыс аймағындағы Тӧл Чоғархы аалзар піс анда орныхчатхан Михаил Кильчичаковтың музейінзер чӧргебіс. Ол туста анда писательлернің чайғы тынағ лагері тоғынчатхан. Аның араласчылары кӱннің сай ибіркі сіліг чирлерні кӧрерге чорыхха сыхчаңнар. Іди піс оларнаң хада чолға сығыбысханда, иргі танызыбыс Семён Коровиннің аал тастында турчатхан туразы хыринда ирткебіс. Ырахтаң ох ибезін кӧр салып, аннаң чоохтазып аларға маңзыраабыс. Ол позының пурунғы тустардох пӱдірілген, хаҷан даа тыхталбаан турада чалғысхан чуртапча. Хазығыңар хайди? Ничего пока. Таппазым ағырзы, таблеткалар ісчем, всё. А давление хайди синегі, пілчезер бе? Так, врач таа кил парча, пірееде кӧрче. Анаң ниме тіпчелер, хайдағ давлениеңер сілернің? Да, кӧмес повышенный, иди тіпче. Ам пірее хоос ниме тутчазар ба ибде? Таңахлы. И хысхызына ит хайдаң алчазар? Тә, туңмам тушёнка ах пирче. Таңах соғып алча ползар. Тә, таңахты сохпинчам. А хайда итчезер? Тә, ханҷа итчелер. Нымырха чіпчезер? Чіпчем так-то. А хайдағ чииске хынчазар чиирге? Тә, роллтон, роллтон чіпчем. А кізілерде парза, телевизор кӧрчемер? Ай, кӧрбинчем, считай. Кӱннің сай пірезі килче бе? Ай, килбинчелер. Амды піс 4 чыл мының алнында тимнелген кӧзідігні хатап эфирге сығарып, пу сағамғы чуртастаң тастыхти халған кізінің ӱлӱзінеңер хатап чоохтап пирерге сағынчабыс. Тӧл Чоғархы аалның тастында турча пір иргі тура. Анда кізі чуртапча ба, чох па, пастағы кӧріснең піл полбассың. Ибіре хар, кӧртіктер. Пу туразар парчатхан чол, істер пірдее кӧрінминче. Адай ӱргӱні ле мында тіріг тын парын киречілепче. Иргі, хаҷанох тыхталбаан туразар чағын килзең, таңахтар пас чӧрче. Піс пу туразар тиктең килбеебіс. Тӧл Чоғархы аалда піске чоохтааннар. Мында аалзар чон аразына хаҷанох сыхпин, чалғысхан чуртапча Семён Коровин. Пу тураны пӱдірген аның паба-іҷезі. Архип Кирсанов паза Мария Коровина ікі пала ӧскір салғаннар. Улуғ оолғыҷахтары Семённы иптеп, малап ӧскіргеннер ідӧк аға-ууҷазы. Анда даа хайдаң олар пілерлер зе, хайдағ ой нимес ӱлӱс сағыпча палаларын, пархаларын. Пу тура электричество хаҷан даа тартылбаан. Піс амды свет чох хайди чуртап аларҷыхпыс ни. Че Семён Коровин хаҷан даа электричество кӱзін кӧрбеен кізі. Паба-іҷезох тузындағы чіли пӱлес полып соох полған на сай чарытча пос иткен лампазын. Ам пу халған солярка нинҷе кӱнге читер? Солярка сачах. Где-то кізілік туғанға читче. А пу лентаны тіпчезер, андағ даа постарыңар ит пасчазар? Ну, пусха ит пирерге можно, ну. А пу даа садылбинча, аннаңар хайраллапча поларзар? А, ну. Семён Коровин хаҷанох чон аразына сыхпинча. Чалғысхан чыл ибіре, пірее хати кірген кізілер аны чыллардаң парчатхан, ол позы кӧнік парған чуртасты тың на алыстыр полбинчалар. Ам аалзар даа сыхпинчазар таң сірер? Чӧрбинчем. Чӧрбинчем. Чӧрбинчезер. Пу сірернің календарь, я? Календарь андағ. А кем аны иткен? Я, пап иткен. Пӱӱн хайдағ число? Да, 17, кажется. Ну, алыстырыбызыңар. А пу ноо нимедір? Ай ба? Кӱн. Кӱн? Хайдағ кӱн? Вторник. А, пу кӱн. Мында 7, я, сірернің ниме? Ана. Пу 31-ге читіре, я? 31-ге читіре. Вот, а мин парды февраль ай пістің. Анда полған 28 кӱн, я? Ана. А пірееде полча 29. Аны хайди санап алчазар? Та, санапчам. А мындағ чоғыл, календарь чоғыл полар, я, сірернің? А, мына. Хайди піске чоохтааннар аалда, Семён Коровиннің іҷезі иргі христиан киртіністіг кізі полтыр. Че Семённың чооғынаң ол тың на ол киртініске тудынмаан осхас. Пабазы, тізең, чыстаңыс кізі полтыр. Таштыгольский районның, аның, кажется. А хайда олар хонтырлар іҷеңернең хада? Мында? Хайда тоғазып чуртап салған олар? Те, мының ырах нимес, Санаровка аал полған. Нинҷе класс тоосхазар? Ӱс класс тоосхам. Анаң ноға ӱгренминчезер? Ӱгрен полбаам. А сірер пічік пас полча ма? Те, позымның фамилиямны и то первый класс ишли, пасчам. А хығыр полбинчазар, я? Те, кӧмес хығырчам так-то. Первый класс ишли. Ӱс класс тоосхам. Мағат пастырзар сілең. Тадар тілін хайди ӱгрен алғазар? Палалардаң ойнап. Да, но. Ирістіг нимес, піди свет чох чуртирға. Ӱгреніс парғам. Ӱгрен парғазар. Ам кӧрчебіс, таңахтар тутчазар, паза ниме тутчазар? Да, да и всё. Аал аразынзар удаа парчазар ба? Я, чӧрбинчем. Аал аразынзар чӧрерге кирек. Парарыңар килбинче бе? А кем магазинзер пар килче? Те, туңмам. Чистің пірее ниме ағылча. А оодың ниме, постарыңар прай тимнеп полчазар? Оодың да ағылчалар только. А тӧлир кирек. А постарыңар пенсия алчазар? А, ну. Хайди сірер сизінді поларзар, Семён Коровин аар чоохтанча, кирек сӧстер таппинча. Ол чыллардаң чалғысхан чуртапчатханнаң, кізілернең чоохтаспинчатханнаң полбас паза. Ам пу сомнарны кӧр килзе че, пу сірернің іҷеңернің абазы. Ол ідӧк Худайға киртінген кізі осхас, я? А, ну. А олар мында чуртааннар ба Хакасияда? Чуртабааннар? Да, мама хайди теен, чазынаң килгеннер пеер. Абазы хазых полтыр ба анда даа? А, ну. Андағ даа олар мында чуртаан осхас. А, ну. А хайдаң килген, пілбинчезер, я? Россия хайди мында. Или Волга хыринда ба, хайди даа. Вот анаң килгеннер. Тайғазы мағат полар мында? Суғ хазында. Чайда даа мағат. А сірер пу аалдаң пасха ырах хайдар чӧргезер? Ағбанда полғазар? Мындох чахсы, я? А палыхтазар ба, аңназар ба? Даа, сибірге ханҷа даа час полғанда палыхтаам. А чистек теерге чӧрчезер бе? Хаҷанох пӱдірілген тыхтағ кӧрбеен тура даа соох. Мындағ одыңнаң пу син улуғ тураны хайди чылыдып алар? Чоох тузында кізі ахсынаң оор сыхча. Сірерге алғыс, піди пісті пеер киріп чоохтасхан ӱчӱн. Ағырбаңар. Хазых чӧріңер. Чалғысхан, кізілернең ағылах тее чуртапчатхан кізінің туразына кіріп, піс арса аның амыр, ағаа ла пілдістіг чуртазын сайбаан поларбыс. Че ол Семён Коровин дее арса анынаң тастыхти иртчеткен чуртастың тынызын сизінді полар. Хайдағ даа полза, чоохтазығ соонзар аның кӧрізі сала нымзап парған. Полған на кізінің позының ӱлӱзі, кем хайди хынча, иди чуртапча. Пу тӧӧ хазында турчатхан иргі тураҷахта ӱр нимеске дее полза, пос иткен лампада даа полза, че кӱннің сай от чарып турзын. Ирт парды 4 чыл. Чайғы. Семён Коровин изен-хазых чуртапчатханына ӧрінчебіс. Ас чуртапчам пока. Свет ам даа чоғыл сірернің? А, чоғыл. Иртірерге сағынминчазар? Я. Кирек чоғыл, я? Я. Чайғызын ойын ниме айғасчазар? Я, ниме идерім? Ну, кӧрчезер, кӧрҷектігзер. Хайдағ тоғыстар табылча? Я, чӧрче, тоғыс та табылча. Сірер арса чахсы піл полбадар, че Семён Коровин пу чолларда наңмыр соонда пол парған оймахтарны чох идіп тоғын парча. Арса ол позы хаҷан даа пу чолҷа чӧрбес. Чол мында иртер кізілердеңер сағынча полбас паза. Чуртазы тооза кізі аразына сыхпин, чалғысхан чуртап салған Семён Коровин хайдағ даа полза кізілерге, оларға пірее дее туза ит пирерге сағынчатханға тӧӧй. Чӱреемнең сыххан сарыннарым ол Хакасияның искусствоҷа саблығ чайаачызы Игорь Боргояковтың ырларының чыындызы чарыхха сыхханына чарыдылған концерті полған. «Час ханат» студияның хоос устағҷызын піс олғаннарға килістіре сарыннар пасчатхан ус чіли чахсы пілчебіс. Тӧртінҷі чыындызында ол сарыннарның илееде чардығын улуғларға чииттерге чарытхан. Аннаңар пу танығлығ ойында «Час ханаттың» пӱӱнгі араласчыларынаң хада студияны тоосхан чииттер паза саблығ ырҷылар полғаннар. Пу аалҷахтардаңар сарын олаңай ла тӧрібеен полар. Игорь Фёдорович кічіг тузын андағох тастыхти аалда, Ылырсы пилтірінде иртірҷең тидір. Палаларға сарыннар пасчатса, сағысха кічіг тузы кірче. Ну, кічігде мин тӧрт паланың иң улии полҷаң, ниме, уғаа, орыс тілінең серьёзный, мындағ, ниме, хаҷан даа кӱлімзіребес, ответственный, ниме, туңмаҷахтарда, ӱс туңмаҷахта чидін алып, ниме, аал аразынҷа, хайди тіпчелер, прогулкаға ал чӧріп, я, оларның ӱчӱн прай ибде кічігдең сығара тура чӧрҷең, анда, ниме, ікі мындағ комнаталығ тура полҷаң, прай хыринда чуп салҷаң, ікі мындағ чарты, пір туңмаҷағымға пірсін артыс салҷаң, ниме, а хости пір чарты мындағ чалбах, ниме же, сырлалғанох пір туңмаҷағымға. Прай чуп салҷаң, я, а иң кічіг туңмаҷағым анзы кічіг арах полҷаң, ағаа ирте полҷаң. Анаң прай чупса, ол ікі чарты чахта туңмаҷахтарым, пір, ниме, пілҷем, ниме, кӧмес тоғысха кӧніктірерге. 6 частығда, ниме, тырбастың тістерін ит салғам позым, ниме, от сапчатхан чирде. Мындағ тістерді, я, чазап прай, кире сап, анаң туғаннар, чағыннар, іҷем-пабам тіпче, хайдағ, ниме, холы неке ус полар пу паланың. Анаң 5 класс тузынаң сығара от сабарға. Ну, аалда хайдағ тоғыстар, август, ниме, июль, август, ікінҷі ай, анда ла улуғ покоста, аны ла сап, анда ла, но пір хыринаң уғаа хынығ тус, кир, ууҷаларым, ниме, хазых полҷаңнар. Ниме, уғаа кӧп ниме, оларды ла истіп, олар алнындағы, пурундағы кибірлер, туғаннар, чуртастаңары, уғаа кӧп ниме, оларды ла тахпахтаза, тахпах тирлер, оларды кӧп ниме олардаң истерге киліскен, уғаа ол кічігде, ниме, ноға даа ол покос Ылырсы пилтірі сағысха кірче. Прай чайғы тооза анда полҷаң, чӱлде нимес, анда, ниме, тӧӧ суғ кизір, анда улуғ нимес аалҷах. Пу концертті кӧргенде чӱрек салыла ылғабадым, хайди сарнапчалар че, аның сарыннарын. Кізінің чӱрегін тибіретче, ылғирың килче. Пу Игорь Толмашовты піди, пабазы, іҷезін таныпчам, мин анаң ырах нимес чуртаабыс. Аның сарын пірсінде ис ал, ниме, телевидениедең ис ал ылғам мин. Ам позын Москвада полған, Анаң сағынчам, пір сіліг-сіліг сарын истілче. Анаң сағынчам, кем сарнапча полҷаң ол, анаң соонаң истем, Игорь Толмачев сарнапчатырын ол мелодияны. Мындағ концерттер, хайди тирге, улуғ алғыс читірчем пу концерт ӱчӱн, Игорьнің таланы ӱчӱн, мының мындар идӧк ниме, аның тоғызы, кӧӧ мының артых полып одырзын. Чир-суунаа хыныс, ӧкерсініс, поғдархас истілче пу сарыннарда. Анзы тиктең нимес, улуғларынаң пирілген ол пілініс. Пу чирлерде чилегеліг, пу суғларда суғлығ полғаннар олар чӱсте чыл мының алнында. А минің іҷем Зинаида Тимофеевна Спирина полған. Ол Моховтар родынаң, тігі Спириннердең, уғаа кӱстіг тігі предпринимательлер, хаҷан даа 1900 чыллар тузындох айғасхан кӱстіг родтардаң сыхханнар. Ниме, ол позы, ниме, институт тоозып, ӱгретчі полып, 40 азыра чыл орыс тілі, ниме, предмет апарған. Литература, тӱгенҷі туста ол 21-ҷі ӱнетін школада тоғынған пу сала, ниме, харах оды хомай арах, ниме, палаларды ӱгретіп, я, ан тоғынған. 2002 чылда ӱреен іҷем. Мин ағаа «Пір сарын, іҷем» тіп пас салғам. Аны, ниме, толдырчам, туғаннар, таныстар сурынчалар. Пабам история предмет школада ідӧк илееде чыллар апарған. Анаң 71 чылдаң Асхыстағы райкомда инструктор, ниме, политика хоостыра лекциялар пос тілінең, тадар тілінең аалларҷа чӧрҷең хығырған. Школада тоғынған, анаң райкомда тоғынған соонда Вагонмашта, пенсия алнында Вагонмашта тоғынған, чаа араласчызы полған ол, Маньчжурияда, тігі Япониядаң чӧрген, уғаа тахпахчыл кізі полған. Вот пірее пайрамда, я, иртенге читіре тахпахтаҷаң. Іҷем андағох иккелең тахпахтасчаңнар. Пірее чирде ӱгретчілердең хада чыылызып, пайрамда уғаа ипти, хаҷан даа кӧп арағы іспеҷеңнер, кӧңніліг киліп, ниме, уғаа иптіг іҷе-паба сӧбіре полған. Ікізі нандырығлығ тахпахтығ полҷаңнар, пос тахпахтығ полҷаңнар. Кізі тахпахтарны, туғаннар тахпахтарын прай пілҷеңнер. Іҷемнің хыринаң пу предпринимательлер полғаннар ба, пабамның хыринаң Бурнаковтар полған, Пахтаевтар, пай Пахтаевтар, Чахсы Хоныхта анда пу, ниме, мындағ аттардаң муңар ат тутчаң полтырлар. Пу, ниме, 1900 чылларда, ниме, кӱстіг, я. Оларның, Пахтаевтарның хызын, ниме, хайди, ниме, Пласов пір неделя тутыстырлар, аны уғаа сіліг абахай киріҷең полтыр. Ол прай, ниме, концертте мин тем, «Моя бабушка курила трубку» тіп, ол хаңза тартчаң, 110 час чуртаан. Аны сағысха киріп, тӱзіме пір хатап кір килгенде, сарын пас салғам, «Тубаннар». Ол минің сӧбіремге, ол пу концертте ол сарын толдырылған, Асхыстаң килген Аня Дресвянин уғаа чӱрексіністіг толдырып пирген. Анда ол сарында, ниме, ол даа тӱзімде айланчам чииттегі, прайзы хазых, прайзы, ниме, хомзынҷаң ниме чоғыл, мында сӧбіре, прай тоңмаҷахтар, улуғларыбыс, ниме, кізі пілбинче, ниме, хайдағ даа тус табырах иртче, а тӱрче ле полза ол кізілер чоғыл, аны сағысха киріп, тігзер, тигірзер айланып, иптігӧк ползаңар піске, ниме, чахсы полалар тіп, Худайым тіп, андағ ол сарын палғалыстығ. Мин улуғлап позымның сӧбіремні, позымның улуғларымны, іҷем, пабамны, туңмаларымны, ол сарынны чӱректең сағынып, тӱстең ол тиктең нимес, ол хайди даа пырдызаң айлап кір килген ол тӱс, анаң иртенде пас салғам ол сарын. Сборниктері Игорь Боргояковтың, мин аны ал полчам, сарыннарын мағат пілчем. Аның училищеде, музыкальный колледжте тоғынчатханда, анда ол аның сарыннарын ойнап, сарнап, ӱгретчең полғабыс палаларды. Уже музыкальный колледжте уже аның сарыннарын сарнаҷаңмыс. Анда тоғынҷаң полғам. А ол аның чоохтапчаң чооғы пӱӱн, ол пістің Ылырсы пилтірінде ӧскеннер, бабушкалар анда. Ол Часханаттың и Уразбаева Века, и Тинникова Юля. Олар, ниме, пістің музыкальный колледжті, институтты тоосханнар. Олар тоже уғаа мағат сарнапчалар. Пӱӱн прямо Виканы кӧр, ӱгреткен кізі, уғаа ӧрінчем. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.